¿Sabías que el Titanic, el famoso barco que se hundió en 1912, tenía un gemelo llamado Olympic? Sí, así es, y ambos barcos fueron construidos por la misma compañía naviera, la White Star Line, y tenían diseños similares. El Olympic fue el primero en ser construido y fue botado al mar en 1910, 2 años antes del Titanic. Aunque ambos barcos eran similares, el Olympic tuvo una carrera mucho más larga y exitosa. Sirvió como buque insignia de la compañía y completó 500 viajes sin ningún incidente importante. De hecho, el Olympic fue incluso capaz de sobrevivir a una colisión con un buque de guerra británico en 1911, gracias a su diseño robusto y resistente. Si te gustan los datos curiosos, suscríbete.